Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Wer, wer, buset dah, wer. Buset, ngapa sih Ing? Teriak-teriak aja lu. Sekali juga gue denger. Ada yang mau gue omongin ini wer sama lu. Ya udah, omongin aja Ing. Tapi ini penting banget wer, lebih penting dari kali 500 wer. Ya apaan Ing? Dari tadi penting doang. Tapi lu setuju kagak kalau gue ngomong begini? Emang lu mau ngomong apa dulu? Pokoknya penting banget wer. Ini lebih penting dari hidup lu wer. Berarti selama ini hidup gua nggak penting dong Ing. Ya kagak begitu penting sih. Paling kalau gue mau depo doang baru udah lu penting banget. Eh buset, kagak mau copot tuh gigi. Udah cepetan ngomong. Dari tadi penting-penting doang, kagak mau ngomong. Iya wer, soalnya penting banget ini. Jadi gue gimana gitu? Buset dah. Jadi sini, giginya gua garemin. Bikin gua pemanasan aja lu. Penasaran wer? Iya itu prasmanan. Udah cepetan ngomong. Jangan sampai gua jadi sari tuh gigi. Jadi bebibir wer. Eh begini. Tadi kan gue pagi bangun tidur ya. Terus Terus gue mandi dah tuh. Habis itu gue gosok gigi dah. Eh pas mau gosok gigi, gue pengen berak. Jadi gue berak dulu dia tuh. Kagak jadi gosok gigi. Terus Pas abis berak kan gue mandi tuh. Keramas dah gue. Biasa lu tau kan gue tiap malam mimpi biasa. Ya terus Terus-terus mulu lu kayak tukang parkir. Nah habis keramas gue kan pakai baju dah tuh. Selanjutnya. Nah terus gue pakai celana dah tuh ya. Kemudian Nah pas gue udah pakai celana, terjadi hal yang aneh wer. Hal aneh apaan Ing? Pokoknya hal paling aneh deh wer. Iya apaan yang aneh? Bulu John Cena gua apa yang merinding Ing? Pas gue pakai celana, kagak sengaja dah gue meriksa kantong celana gue wer. Eh kagak ada duit ah, wer. Lah terus ngapa Ing? Ya gue minjem duit dulu sama lu cepet. Eh buset, bilang aja mau minjem duit lu. Pakai segala ngomong panjang kali lebar lagi. Ya namanya juga usaha wer. Bagaimana aja biar lu mau ngasih gue pinjeman duit. Kagak ada Ing. Lu kan tahu ini tanggal tua belum tanggal muda. Buset dah, kagak kerja lagi ngomongin tanggal tua tanggal muda. Biar dikata kerja Ing. Lu mah enak wer, masih ada tanggal mudanya. Lah gue tanggal tua semua. Terus kagak ada nih, gue minjem duit sama lu. Lah kagak ada Ing. Yah dah lah, percuma gue ngomongin panjang kali lebar kalau kagak ada pinjeman. Malahan Gatot Kaca lagi gagah banget ini. Gatot Kaca siapa Ing? Game baru wer, biasa game baru gacor banget wer. Kemarin tetangga gue noh, JP di Gatot Kaca dikasih pukulan mulu. Bukannya petir Ing? Kalau Gatot bukan petir wer, tapi pukulan. Makin banyak pukulan, makin enak wer. Eh buset, di mana-mana mah dipukulin bonyok. Lah ini dipukulin girang ya. Coba sini lu gue pukulin. Buset dah, emang lu Gatot Kaca? Udah sini wer, gue minjem duit. Gue yakin buat JP nih, paling kagak 3 juta mau diupload. Kagak ada Ing. Kalau ada juga udah gue umpetin di sempak gua. Yah dah lah, kuyang dah pala gue nih kalau kagak deposit. Ing, Ing, ada berita penting Ing. Yah dah lah, anak siluman datang lagi. Lu ngapa sih wer? Kalau ketemu gua emosi mulu. Emang gua punya dosa apaan sama lu? Habis ah, muka lu, muka-muka ngeledek kok. Awas lu kalau gua maksuin. Gua kagak bagi lu wer. Yailah, kagak balan maksuin lu, Uk. Muka lu aja muka rungkad. Gua tandain lu wer. Camkan itu. Eh kau, berita apa emang? Pokoknya penting banget Ing. Ini menyangkut masa depan lu Ing. Iya apaan Uk, beritanya? Penting banget Ing. Lebih penting daripada doer. Lah yang bener lu, Uk. Emang apaan beritanya Uk? Ini Ing, tadi kan gue main slot ya. Eh rungkad. Jadi gue mau minta suntik ini sama lu Ing. Ada apa itu lu saldo dana? Apa gue bilang? Udah pasti minta suntik dana. Buset ya, santak suntik aja lu. Gue aja kagak nemu nyari asupan dana segar. Kalau lu mau, gue penggal aja sini pala lu. Uk. Buset dah, sadis amat lu Ing. Terus gua gimana ini Ing? Bagaimana apanya? Gua mau depo Ing, gak ada saldonya. Pikir-pikirin juga lah Ing gua. Buset dah, gue suruh mikirin dia. Emang gue bapak lu? Gue aja lagi puyeng belum depo jam segini. Gak asik lu Ing. Lu kali wer ada suntikan dana? Ada nih Uk, suntikan kebo mau lu. Ya dialah, sama aja lu sama Toing. Kagak punya duit pada. Udah ah, gue resign jadi temen lu. Bisa-bisa ntar gue ketularan gak punya duit lagi. Bye. Buset ya kau, kita dikata kagak punya duit wer. Gue mandiin pakai duit, baru tahu rasa lu. Kita, lu aja kali sama Kauk. Gue mah punya duit Ing. Ya duit lu kan duit gue juga wer. Enak banget tuh gigi kalau ngomong. Emang gue bawa lu? Ya udah mulai sekarang lu gue angkat jadi bapak gue wer. Biar gue kalau minta duit sama lu. Najis banget gue punya anak kayak lu. Udah lah wer. Pikirin gue nih. Pikirin gimana, Ing? Pikirin gue nih, mau depo, kagak ada duit tah. Buset, lu yang mau depo, ngapa jadi gue yang mikirin? Minta aja sama Gatot Kaca noh. Kali aja diangkat jadi anaknya Gatot Kaca lu. Buset dah, kemana ya tuh duit? Gue cari dari ujung ke ujung, kagak ada-ada. Apes pada gua. Lah Mang, lu ngapain jalan duduk aja? Lagi nyari duit gua, Ing. Kagak ketemu-temu. Dari ujung ke ujung, gua cari kagak nemu-nemu. Duit lu hilang, Mang. Berapa emang hilang, Mang? Biar gue bantu nyari sini duit lu. Kalau ketemu bagi dua ya, buat depo gua. Bukan duit gua, Ing, yang hilang. Lah, terus ngapa lu nyari-nyari duit aja dari tadi? Ya kali gitu, ada duit orang jatuh di pinggir jalan. Makanya gua nyari-nyari aja ini. Buset dah, kata gue duit lu kali hilang. Siapa yang mau buang duit di jalanan? Yah, dialah, Amang sama ponakan sama-sama bloon ini mah. Udah, Ing, gua mau lanjut lagi jalan. Siapa tahu nemu. Lu mau sampai Papua juga jalan, kagak bakal nemu duit lu, Mang. Kalau mau duit kerja, Mang, bukan nyari duit di jalanan. Eh, buset, lu aja pengangguran, kagak malu lu ngomong begitu. Jangan dilihat siapa yang ngomong, Mang, tapi lihat isi omongannya, Mang. Yelah, kagak percaya gua sama omongan penjudi. Lah, kalau gua ngomong 1 tambah 1 2, percaya apa kagak lu, Mang? Tetep kagak percaya gua. Lah, kalau 1 tambah 1 sama dengan 4, percaya lu, Mang? Nah, ini baru gua percaya. Soalnya kan yang ngomong doer, bukan penjudi. Udah ah, nggak gua konsentrasi gua aja lu, Ing. Keluarga lu ngapa pada bloon semuanya ya, Wer? Termasuk gua dong. Lu mah kagak, Wer. Alhamdulillah. Kagak salah lagi. Buset. Jadi udah, gua pecat jadi temen gua. Ya udah pecat gua, Wer, biar gua dapat pesangon, biar bisa depo ini gua. Buset, bocah otaknya depo mulu, depo lagi, depo terus. Di sini rungkat, di sana rungkat, di mana-mana hatiku rungkat. Ah, rungkat, rungkat. Di mana-mana hatiku rungkat. Pas banget ada abang Gojek. Pucuk dicinta, abang Gojek pun tiba. Bang, masih ngojek aja tahun 2023. Iya bang, kalau kagak ngojek mau makan apaan keluarga saya? Emang abang zaman sekarang masih pengangguran aja? Jangan ngeremehin orang bang, biar saya pengangguran begini juga. Tapi saya tetap kagak punya duit bang. Kak, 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 kak. Jadi lucu saya. Buset, remehin gua lu bang. Kagak tahu kali gua habis makin semalam. Kapan maksudnya lu, Ing? Bukannya semalam rungkat lu? Ya ilah, diem aja lu, Wer. Jangan merusak rencana gue lu. Mendingan pulang lu, Gi, sono. Gabat lu, Ing. Mau nipu abang-abang Gojek. Ini bukan menipu, Wer, tapi bekerja sama. Kerja sama sama lu mah, Ing. Rugi. Udah ah, gue balik. Ntar gue kena apes lagi. Ya udah sono pulang lu. Kagak ada gunanya juga, Wer, lu di sini. Tadi sampai mana, Bang, omongan kita? Oh, kalau kagak salah sampai abang maksuin dah. Oh iya, semalam saya habis maksuin, Bang. 4 juta lah coba itu. Lah yang bener, Bang. Tadi saya udah habis 500.000, kagak JP-JP. Malahan duit hasil Gojek kepake lagi. Pusing dah ini, pulang kagak bawa duit. Bisa-bisa perang dunia keempat ini di rumah. Abang main pakai pola apa kagak? Kagak, Bang. Pantas rungkad. Nih gue punya pola jitu, Bang. Pola langsung dari bandar slot. Lah, yang bener, Bang. Yailah, masa gue nggoro apa? Buktinya semalam gue maksuin 4 juta, Bang. Ya juga ya. Mumpung Gatot lagi mukul mulu nih, Bang. Udah buruan gas depo. Biar gue kasih pola jitu. JP kagak nih? Udah pasti JP lah. Soalnya ada pepatah Cina mengatakan, Bang, Song Saliahong wasing semayong. Artinya apaan, Bang? Itu artinya jika depomu besar, maka WD-mu lebih besar, Bang. Bagaimana aja udah caranya, yang penting bisa depo. Wah, boleh juga tuh. Ayo dah, kuy, kita depo. Siap kawan sensasionalku. Nih, lo liatin Bang nih, pola-pola maksuin dari gua. Siap, Bang. Udah gak sabar gua pengen maksuin. Tuh kan dapat skater gratis. Wah, manjur juga pola lu, Bang. Maksuin kagak nih? Udah pasti nih 1000% maksuin. Ya, kok cuman goceng dapet dah? Katanya maksuin. Tenang aja, skater pertama biasanya emang jelek. Kalau skater kedua, ketiga udah pasti JP. Lah, emang begitu, Bang? Iyalah, gua kan udah tamat main di Gatot Kaca. Mendingan kita alin aja nih. Yakin banget gua maksuin ini. Ya, yakin kagak nih, Bang? Ntar habis lagi duit buat makan itu, Bang, soalnya. Yakin banget gua udah. Kalau maksuin, lu bakal makan enak malam ini, Bang. Pasti bini lu bangga punya suami kayak lu. Ya juga ya. Ya udah, Bang, alin untuk semesta. Oke, siap. Ayo Tot, pukul Tot. Buset dah, kagak mau mukul Gatot. Jadi udah nih gue pukulin. Buset dah, sampai terakhir agak mukul-mukul Gatot. Bener-bener dah. Mana, Bang? Katanya Maxwin. Malah di all in lagi. Tenang aja, Bang. Tenang gimana sih? Modalnya udah habis. Jagoan kalah dulu, Bang. Iya, jagoan kalah dulu. Lama-lama rungkad, belangsak. Terus modal gua gimana, Bang? Udah, lu tenang aja, Bang. Buset, masih disuruh tenang aja gua. Terus gua makan pakai apaan kalau kagak ada duit? Ya udah, gua ambil dulu dah duit gua di rumah buat kita main lagi. Ntar lu kagak balik-balik lagi. Kayak dulu gua ditipu. Ya ilah, kagak percayaan banget lu, Bang. Yang dulu mah biarlah berlalu, Bang. Nggak usah dibahas-bahas lagi. Gue juga mau balas dendam ini sama Gatot. Kesel banget gua. Ya udah, gua tunggu di sini ya. Awas lu kalau kagak balik-balik. Tenang aja, Bang. Tungguin di sini ya 5 menit. Oke dah. Here we go. Buset dah. Mana tuh orang? Udah 5 jam kagak balik-balik. Katanya 5 menit. Ya, dah lah, kena tipu lagi aja gua. Ahem, ahem. Ngapa, Bang? Kayaknya lagi seneng banget. Senang mata lu tiga. Gua habis kena tipu nih. Ditipu sama siapa, Bang? Sama orang jelek, terus giginya nongol 2. Toing itu mah. Dia emang raja dari segala raja tipu, Bang. Emang gimana kronologinya, Bang? Jadi tadi gua depo gope. Dikejar rungkad sama dia. Katanya dia mau ngambil modal di rumah. Nah, gua disuruh nungguin dah 5 menit. Udah 5 jam kagak balik-balik. Lagian Toing dipercaya. Musrik, Bang. Ya udah, mendingan main di akun saya nih, Bang. Mumpung lagi gacor. Ya, dah lah. Ntar rungkad lagi. Jangan sembarangan kalau ngomong, Bang. Kalau gua mah ngomong bukti, bukan janji. Ya juga ya, tapi duit gua tinggal 20.000 ini di GoPlay. Ya udah, depo 20. Langsung kita beli skater ya. Ya udah dah, daripada pulang kagak bawa duit, kali aja abang yang ini manjur. Ya udah sini, akun lu gua depoin. Oke, waktunya kita bermain. Langsung beli skater ya. Ya Bang, mau ngapain lagi emang? Gua mantrain dulu nih. Wes, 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 bablas maksudnya. Buset, serem juga mantranya. Tuh kan, kali 500 nyamber. Wah, ya Bang, manjur juga lu Bang. Gauk gitu loh, senggol dong. Wah, kakak, kakak. Udah dipastikan maksud ini. Soalnya akun gua lagi gacor. Akhirnya kepulangan juga modal. Makasih ya Bang. Ternyata masih ada orang yang baik di dunia ini. Ya udah kalau begitu gua kabur dulu ya. Oh ya udah Bang. Kabur. Lah, lah, lah. Ya adalah kabur bocah. Ampun dah gua. Ya adalah bagaimana ini? Bisa-bisa perang dunia keempat ini sama bini gua. Sialan banget tuh bocah. Baru sadar gua. Ternyata dunia ini penuh dengan tipu-tipu.